Mis tähtsus selle raportil teie jaoks on? Iga ühel oma vaatepunkt, iga ühel oma mõtted ja mis on need võib-olla kõige olulisemad asjad, mis sellest raportist teie jaoks on silma kõrva jäänud, et Jüri Raidla, alustame siit. Ma julgen arvata, et see raport on kokku pandud väga-väga õigel ajal. Uus Eesti saab 20-aastaseks, valimised on möödas, uus valitsus tuleb peagi ametisse. Ma arvan, et selle raporti näol võiks uue valitsuse liikmete jaoks kujuneda selline korralik öökapi raamat. Seda tuleks lugeda pidevalt, mitte ainult üks kord meelde jätta, mis seal kirjas on, ja püüda siis igal hommikul läbi mõtestada, mida ma ministrina täna teen, et selles targas raamatus ette nähtud soovitusi ka ellu rakendada. Ja seda mitte ainult naljaks või suusoojaks öelda, ma mõtlen seda täiesti siiralt, sest teema Eesti riigi, meile väga kalli riigi, liiga kalli pidamise kohta on muutunud erakordselt aktuaalseks ja ühe aktuaalsemaks muutub. On päev selge, et sellist killustatud administratsiooniga ja aegajalt ka väga vastuoluselt tegutseva administratsiooniga riiki nii väike ühiskond nii pikalt ei ole võimeline lihtsalt pidama ja taluma. Ehk häda on selles, et riik sööb pikas plaanis oma ühiskonna ressursi ära ja seda ei tohi mitte lasta juhtuda sündida. Seetõttu tendents ja püüdlus ühtse valitsuse pool oleks erakordselt vajalik mitte ainult sõnades, vaid ka tegudes. Nüüd keskvalitsuse ja kohaliku omavalitsuse vahelised vastuolud on kahetsusel kombel meie elu igapäevaseks osaks, mille lätted on ilmselt 90. aastate alguses, kus suur iseseisvusimisega seondud eufooria kandus üle mitte ainult riiklikule tasandile, vaid ka kohaliku omavalitsuse tasandile ja mitte ainult sinna, vaid ka tegelikult teiste avalike õiguslike isikute tasandile. Seetõttu on täna küllalt raske nende suurte autonoomsete volitustega erinevate institutsioonide tegevust ja käitumist ühendada. Küll peaks olema ka väga lihtne seda teha keskvalitsuse tasandil. Vaatamata sellele ütles ju paar aastat tagasi akadeemik kaitseministri ülesannetes Jaak Aaviksoo, et ministeeriumide ja ametite näol on Eestis tegemist nagu väikeste vasalliriigikestega, kes ei tegele mitte ühtse Eesti asjaajamisega, vaid mingi imetabase ära seletamatu oma asjaajamisega. Ma usun, et sellest hävitavast kriitikast, mida akadeemik Jaak Aaviksoo esitas, on võimalik väga kenasti üle saada, kui täna arutatavas raportis välja toovitud soovitused kõik ka ellu viiakse, kui mitte 2-3, siis vähemalt 2-30 aasta jooksul. Suur aitäh, Jüri, nende mõtete eest julgustust, õige aeg, öökapi raamat, ilmselt ka paljudele ametnikele, mitte ainult uuele valitsusele. Tiina, sinu mõtted? Ja küll ma tooksin lühidalt välja lihtsalt neli punkti, mida ma pean oluliseks seoses selle raportiga. Et kõigepealt tahaks tunnustust avaldada OECD tiimile, et olles enne väga põgusalt ainult kokku puutunud Eestiga, et te tegelikult nii lühikes aja jooksul suutsite nagu tabada seda tõesti kõige olulisemat probleemi Eesti riigivalitsemisel, et ja see ongi see just see killustatus. Et selles mõttes mulle nagu väga meeldib selle raporti pealkiri ja põhiline sõnum ja põhiline fookus. Ja selles mõttes ma olen täitsa nõus eelkõnelejaga, et see ajastatus selle raportil on just väga hea ja sellise nagu ühtse valitsemise lähenemise rõhutamisel on väga hea, et kuna tõepoolest sellist detsentraliseeritud valitsemiskorraldust on, et see on olnud mõjutatud sellisest ülemineku aja spetsiifikast, kus uusi institutsioone ja funktsioone üldse üles ehitatakse. Samamoodi tegelikult ka Euroopa Liiduga liitumise protsess oli väga palju tegelikult toimis sellisel sektoriaalsel alusel ja veelgi nagu kinnistas sellist väga silotorni lähedast liikumist, nii et või lähenemist, nii et tegelikult praegu ongi õige aeg just tõepoolest tähelepanu keskmesse tuua selline ühtne riigi valitsemine. Nii, teiseks tahaks öelda, et on väga tore, et te pöörasite tähelepanu või et selles raportis on pööratud tähelepanu just sellisele väikeriigi spetsiifikale, et minu teada see on
välisekspertide poolt esimene kord, kus väliseksperdid teevad sellise põhjaliku raporti ja kus just sellisele väikeriigi eripärale tähelepanu pööratakse. Et see on väga tore, sest sageli eeldatakse ekslikult, et väikestes riikides ei ole suuri probleeme koordineerimise ja koostööga ja et väikesüsteem on ise enesest ühtne ja homogeenne. Et see kindlasti nii ei ole ja ise enesest sellist ühtsust ja koostööd kuskilt ei teki, vaid sellega peab teadlikult tegelema, ükskõik, kas süsteem on väike või suur. Nüüd kolmandaks, üheks olulisemaks soovituseks selles raportis on ühtse valitsuskeskuse väljaarendamine. Ja tegelikult võib öelda, et see on kõikide teiste soovituste aluseks. Et see ongi tegelikult üldse eeldus, et sellist ühtset valitsemiskorraldust arendada. Nüüd, aga et siin on päris mitmeid tegelikult selliseid sisulisi probleeme. Ehk tegelikult et võib täiesti tõstatada küsimus, et mis siis on Eesti valitsuskeskus. Et kui me vaatame riigiaparaadi sellist struktuuri, et siis tundub, et peaks olema riigikantselei, aga samal ajal, kui me vaatame, et kus on kõige rohkem selliseid, kus on kõige rohkem erinevaid instrumente ja ka pädevust juriidilises mõttes just selliste horisontaalsete riigivalitsemispoliitikat arendamiseks, siis see on rahandusministeerium. Ja lisaks veel erinevad horisontaalsed ülesanded, eks ole siseministeeriumil, justiitsministeeriumil. Et selles mõttes võib öelda, et Eesti riigivalitsemissüsteem on killustunud väga erinevatel tasanditel, et nii-öelda ülalt poolt, et kui me räägime üldse koalitsioonivalitsuse loogikast, et siis koalitsioonivalitsus ise enesest juba definitsiooni järgi toob kaasa teatud killustatuse. Ja kui me vaatame alt poolt, et siis on väga suur iseotsustusõigus erinevatel riigiasutustel. Ja see tähendab seda, et kui me seal keskel soovime nagu välja arendada sellist valitsuskeskust, siis see ise peaks olema selline suhteliselt tugev löögirusikas, mitte omakorda koosnema erinevatest isikutest, erinevatest institutsioonidest, kes omavahel koordineerivad ja tegelevad võimumängudega ja nii edasi. Nii et selles mõttes sellise väga detsentraliseeritud süsteemi jaoks riigivalitsemiskeskus peaks olema väga ühtne ja siin on nagu väga suur selline edasimõtlemispunkt kogu valitsusele. Et kuidas eelkõige just jagada erinevaid funktsioone ka rahandusministeeriumi ja riigikantselei vahel, et kuna siin on ka omakorda selline probleem, et kui rahandusministeerium muutub nagu väga suureks superministeeriumiks, et lisaks riigi rahanduse koordineerimisele, kui tegeleb veel kogu nii-öelda avaliku halduse või noh, sellise valitsuskeskuse funktsioonidega. Nii. Ja lõpetuseks ma tahaksin öelda nagu veel ühe mõtte, mida see raport minul tekitas ja see puudutab tsentraliseerimist ja paindlikkust. Et sellise lihtsustatud arusaama järgi, et käibki just paindlikkus kaasas väga suure detsentraliseerimisega. Aga sellest raportist tuleb just hästi välja see, et tegelikult mõningatel juhtudel selleks, et saavutada mitte ainult paindlikkust, vaid ka sellist kiiret reageerimisvõimet ja innovatiivset käitumist, et selleks on vaja nagu sellist mõistlikku tsentraliseerimist ja standardiseerimist. Et tsentraliseerimine ja standardiseerimine ei ole Eestis olnud nagu väga sellised populaarsed mõisted ja siin on vist oma roll ka nõukogude pärandil, et see on midagi sarnast nagu 90-ndatel ei tahetud rääkida planeerimisest või plaanide koostamisest. Et ma arvan ka, et aeg on nagu sellest üle saada ja rääkida ikkagi sellistest optimaalsest vahekorrast tsentraliseerimise ja detsentraliseerimise vahel, sest vähem või rohkem selline noh, ütleme, valitsuskeskuse tugevdamine, ikkagi selliseid üksikuid tsentraliseerimise ja standardiseerimise element riigi valitsemisse toob. Nii, Tiina juba avas tere hulga küsimusi, aga Veiko, sina saad sõna, et öelda, mis sinu jaoks on sellest raportist kõige olulisemad asjad ja mis tähendust ta sulle omab? Ja
tähendab tähendus kindlasti on oluline see, et ta tuleb õigel ajal nagu ka juttu. Ja ma tõepoolest loodan ka väga, et see ei ole ainult nii-öelda üks uuring, mis pannakse siis kas öökapi peale või öökapi alla seisma, vaid ta tegelikult ka siis annab niisuguse impulssi ja niisuguse täiendava siis põhjuse selle teemaga põhjalikumalt tegeleda ja ka lõpuks ka midagi ära otsustada ja midagi ka ellu viia. Et noh, see on nagu selles mõttes kõige tähtsam kogu selle protsessi juures, et see on nagu hea impuls, mis annab nagu alus edasiseks. Ja mis puudutab tervikuna selles mõttes uuringut, miks ta on hea ja miks ta on õige, on just on selles mõttes see, et tal on kolm väga olulist elementi, mida varem pole olnud. Et ta on suhteliselt terviklikult ettevõetud teema, suhteliselt laialt ettevõetud teema. Ta väga palju põhineb nii-öelda ühtsel metodoloogiliselt ja võrdleb teiste riikidega. Minust nagu see asi, mis meil ikkagi tihtipeale pole olnud ja mida me peaksime ka rohkem vaatama, et me võrdleme oma situatsiooni, oma arenguid ja oma tasemeid teiste riikide olukorraga ja arengutega. Ja minust see on hästi kasulik, mida tuleb juurde veel rohkem tuua ja see on hästi õpetlik. Ja kolmas loomulikult on see, et ta on, tähendab, noh, ta ei ole meie ise. Ja keegi saa öelda, et me ise, keegi on selle välja mõelnud rahandusministeerium või keegi, eks ole, ta on nagu tund välja poolt, ta on suhteliselt sõltumatu ja selles mõttes ei saadud nagu rünnata sellest aspektist, et ta on subjektiivne, nii-öelda kodukootud. Ja mis ma, palju teemasid on need, millega me oleme kokku puutunud ka varem ja arutanud ja kaalunud ja ka proovinud kunagi lahendusi leida ja midagi ka leidnud. Aga üks teema, mis mulle nagu natuke hinge tervikuna rohkem, on see kodaniku vaade ja siis see ikkagi, kuigi ma saan aru, et see on suhteliselt ebarealistlik niimoodi, et me vaatame tervikuna riiki ja kohaliku omavalitsusi, siiski mul tundub, et meie kui väikse riigi tingimustes on just siin võimalus, et me ikkagi vaatame teatud aspekte tervikuna ja me nii-öelda, kui me need avaliku teenuseid või mis iganes riigi ja avaliku sektori vaatame, siis me vaatame neid nii-öelda, mis tasemel, missugused teenused oleksid optimaalsed osutuda ja kindlasti mitte ainult piiruda kuluefektiivsusega, vaid ka vaatada teenuse kvaliteeti. Just seda nii-öelda struktuurset aspekti, millega me peaksime tegelema ja mida siis nagu koondama ja mida vastupidiseks selle hoidma niimoodi selles mõttes kohtade peal. Ja see ei ole, siin tõepoolest põhimõtteliselt on võimalik neid asju nagu tähendab kokku panna, see ei ole mingit fundamentaalset vastuolu sellel nii-öelda, et iga asi, mis on detsentraliseeritud, peab olema paindlik ja vastupidi. No nii, aga Keit, sinu esimesed mõtted. Aitäh, ei noh, eks ma saan ainult nõustuda sellega, mis on öeldud ja rõhutan ka seda ajasse poolt, aga ma tooks juba teise poole juurde, et ma arvan, et mitte sellepärast ainult selle raporti ajastus ei ole väga hea, et meil nüüd valimist on. Ma arvan, et see teine, ikkagi niisugune laiem küsimus on seotud sellega, mis on ka nii-öelda enamuse riikide jaoks teema täna, et kui palju ressursse meil ikkagi järgneva 4 või 10 aasta jooksul tegelikult saab olema, ütleme nii oma riigi arendamiseks, kui ka teenuste arendamiseks, kui ka nendele ootustele vastamiseks, mis inimestel on ja ma arvan, et enamus siin ametnike, kes siin esitlusel täna on või vähemalt ma loodan, et nad minuga nõustuvad, et meil ikkagi nagu pikki aastaid selle sama eduloo käigus, kus eelarve on kiiresti kasvanud ja eelarve vahendid on suurenenud, et meil on olnud päris lihtne erinevaid niisuguseid arendustegevusi ette võtta ja hakata uusi algatusi tegema ja see mõtlemine nagu on väga juurdunud. Me teeme uusi asju siis, kui tuleb rohkem raha. Aga nüüd ei ole enam nii. Ma arvan, et see on üks niisuguseid väga, väga olulisi niisuguseid kontekste, mida me peame arvestama. Et selleks, et jätkuvalt toimuks areng, selleks, et jätkuvalt pakkuda paremaid teenuseid, me peame administratsiooni sees tegema asju teisiti. Ja just see ei piisa enam sellest, et ühe ministeeriumi sees või ühe organisatsiooni sees, vaid just valitsuse kui terviku seisukohalt peame tegema rohkem koostööd, peame olema palju paindlikumad, peame ressursse nii-öelda
kasutama ka koos mõistlikumalt, et ma arvan, et see on üks niisuguseid olulisi kontekste ja ma arvan, et teine oluline teema, mis on seotud selle killustatusega, on siis see sama, ütleme, meie ja nii keskvalitse kui ka omavalitse tasandil, et meie väärtushinnangud just ametnikuna, et see sama, kas me ametkondlik huvi ja siis valitsuse kui tervik huvi, et me kindlasti peaksime liikuma lähedale sellele, et me tegelikult kõik ajame ühte asja, kõikide ministeeriumi ametnikud töötavad ühtsete eesmärkide nimel, et mis on selle raporti väärtus, on see, et need üldised põhimõtted, ma arvan, kõik jagav ja see raport näitab väga selgesti seda, et selleks, et sinna poole liikuda, ei piisa ainult sellest, et üldiselt nagu lepime kokku või saame aru, et seda tuleb teha, et selleks tuleb väga mitmetel tasanditel teha konkreetseid muudatusi, konkreetseid asju muuta, nii ütleme õiguslikus raamistikus, mis puudutab ametkondade toimimist, nii ressursi jagamises, eelarve planeerimises, nii ütleme inimressursside planeerimises, sama omavalitsuse koostöös, et tegelikult seda olukorda ei saa muuta ühe või kahe niisuguse väga konkreetse asjaga, et nüüd ongi kõik teisiti, vaid see eeldabki niisugust terviklikku pikkaajaliste muutuste läbiviimist.